Билигин Дьокуускай бириэмэтэ күнүс 2 чаас, өрүү буоларын курдук, биһиги араадьыйабыт аһаҕас эпиирэ бу кэмҥэ күөх экраҥҥа быһа эпииргэ холбонор. Онон күндү истээччилэрбит уонна көрөөччүлэрбит бука барыгытын бу үүммүт сылынан, итиэннэ быйыл Кэбээйи улууһугар Олоҥхо ыһыаҕа арыллар үтүө сылынан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Ааспыт сыл алтынньы ыйыттан биһиги Кэбээйигэ ыытыллыахтаах Олоҥхо ыһыаҕар анаан анал биэрии тиһигин сиһилии биэриигэ кэпсиибит. Ол эбэтэр Кэбээйиттэн төрүттээх, уран тыллаах, уус удьуордаах итиэннэ илбистээх тылы иҥэринэ сылдьар Кэбээйи сэһэнньит итиэннэ олоҥхоһут үтүөкэннээх дьонун сырдатар сиһилии биэрэбитин саҕалыыбыт. Бүгүн биһиги студиябытыгар Кэбээйи улууһун Сииттэтиттэн төрүттээх, уран тылы сомоҕолуур сэһэнньит, олоҥхоһут, этэргэ диэри устан эрэр ууну сомоҕолуур чахчы норуокка биллэн хаалбыт үтүө суруйууларынан, олоҥхолорунан аатырбыт бүгүн биһиги студиябытыгар Афанасий Степанович Попов Муотаан туһунан кэпсиэхпит. Онон аһаҕас эпииргэ Муотаан кыра уола бүгүн биһиги студиябытыгар ыалдьыттыыр өр сылларга педагогическай эйгэҕэ үлэлээн, билигин бочуоттаах сынньалаҥҥа олорор Владимир Афанасьевич Попов үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн Саха сирин олохтоохторо. Итиэннэ Муотаан олоҥхоһут сиэнэ, бүгүн биһиги студиябыт ыалдьыта, суруйааччы, суруналыыс, тылбаасчыт, сэһэнньит, драмаҕа эмиэ драматург быһыытынан биллэр. Бу Саха сиригэр саамай биир кырдьаҕас нууччалыы тыллаах сурунаал «Полярная звезда» эппиттиир сэкирэтээрэ Ираида Гаврильевна Попова. Дорооболорун доҕоттор. Дьэ, сыл хаҥатыгар бу эһиги эн аҕаҕын, Ираида эһэҥ Муотаан олоҥхоһут туһунан сэһэргиирбит эмиэ биир үтүө түгэн. Чахчы, саха норуотугар баар дии бу уран тыллаах дьону үйэтитэр, кинилэр алгыстарын, тылларын иҥэринэр буоллахха, сыл устата киһи чөл куттаах, өйө-санаата бигэ сылдьар диэн. Дьэ, Рида Гаврильевна, ылан көрдөххө, Муотаан оччолорго Нам улууһа киэҥ сирдээх-уоттаах буолан ситтэ, онно киирэринэн Намҥа төрөөбүт курдук буолан таххар. Дьиҥинэн, билигин дьэ Кэбээйи улууһун ситтэтэ. Туох дьонноох-эргэлээх ким этэй эн эһэҥ Муотаан? Дириҥ силистээх олоҥхоһуттар удьуордара. Онон буллаҕына бастаан оттон саамай биллэр өбүгэбит Чиэс Сүөдэр диэн ойуун баар эбит. Ону сииттэлэр уопсайынан убаастаан, ытыктаан, адьахай өрө туталлар эбит уонна атын сиртэн кинини туох диэн ааттыыр эбиттэр. Аата ааттаммат сииттэ кырдьаҕаһа диэн ааттыыр эбиттэр. Ол тоҕо диэ, тоҕо диэтэхэ бэйэтэ айылҕаттан улахан бэрдэриилээх, күүстээх ойуун эбит. Уонна өлбүтүн да кэннэ кини били хайда эрэ туга кута-сүрэ хаалан онно сирин иччили иччитин туохтуу сылдьар араҥаччылыы сылдьар курдук диэн этэллэр эбит. Ол иһин эһиги бу оҥорбут ити төрүккүт, удьуоргут ойуутугар аата ааттаммат диэн үрдүгэр баар ити кини эбит дии. Кини. Аата ааттаммат. Дьонтон аҕата эмиэ Буут Ыстапаан диэн. Кимий ити? Аа, ити Буут Ыстапаан диэн ити ким ол чиэс үйдэр сиэнэ. Чиэс үйдэр уҥуоҕунан улахан киһи эбит. Онтон уола Ньукуу диэн кып-кыра уҥуохтаах киһи эбит. Онтон ол Ньукуу уола Буут Ыстапаан адьахай улахан алта бууттаах диэн улаата 180-тан кыра уох метрдээх киһи. Сөп инньэ гынан буоллаҕына кини туоха Кирилл Давыдов диэн атыыһыкка туохтуур эбит Булуҥҥа баран балык балыктаһан кэлэр эбит. Эми биир дойдулаахтарын кытта. Онно сылдьан кини Алампаны кытта билсиспит. Алампа биллэрин курдук ол Кирилля Давыдовы кытта элбэхтик үлэлэспит, ону киниэхэ суруксутунан үлэлээбит киһи эбит. Онон Булуҥҥа эмиэ бассан эмиэ били ахсаанын суутун барытын оҥорон биэрэр киһи эбит. Инньэ гынан ол оннук элбэхтик сэлэспит, кэпсэппит, ону-маны били бэйэтин олоҕуттан эмиэ кэпсээбит, ол били өбүгэлэрин туохтарыттан эмиэ элбэх кэпсээбит киһи буолан, онон Онон хорох түгэннэрэ итими туохтарыгар киирэ сылдьаллар. Алампа сэһэнигэр, кэпсээнигэр. Киирэ сылдьаллар. Ити Алампа куоратчыт диэн айымньытыгар бу Муотаан аҕата Буут Ыстапаан кэпсээбитинэн кини олоҕо да буолуон сөп. Кини сүрүн дьоруой эмиэ Ыстапаан уонна ити куоратчыкка кэпсэнэр Ыстапаан оҕолоро дьиҥнээх эһиги Буут Ыстапаан оҕолоро. Ол аата эн эһэҥ эмиэ булуон сөп эбит дии. Оннук, ону ааттара сөп түбэһэр. Саастара эмиэ сөп түбэһэр. Саастара эмиэ сөп түбэһэр. Уонна ол ото биллэн турар ол Буут Ыстапаан дьиҥэр олох сэттэ уонун быдан ааһыар диэри олорбут. Онон ол быстан өлөрүн өлбөтөхтөр. Ол гынан баран били Алампа уус-уран айымньыны оҥордоҕо дии. Онон балана били туох тыҥааһынна дэлби тыгаһаннаан, дэлби маннык туохтан драматизируйдаан суруйбут айымньыта. Онто кини буллаана ол просто баран били көргүлүү курдук кэпсээбит түгэнэ эбит. Мин бараммын онно биирдэ туох баар били атыылаан булбут хаччыбын биирдэ олордон хаартыга хаартыга олордон хаалларбытым диэбит оннук түгэни кэпсээбит эбит. Аха, ону буоллаана били Алампаҥ бэйэтэ эмиэ суруйааччы буоллаҕа бэйэтэ онон кини маннык туохтаан драматизируйдаан суруйан оҥорбут Ол гынан баран ити Кирилэ Дабыдапка кырдьык ити буолбут түгэн уонна били оччолорго хаарты аһаҕына дьэ туох баар били булбуттарын сүүйтэрэн олоххо дьиҥнээх тахсыбыты ити сэһэнтэн сэһэн кэпсээнтэн кэпсээн айымньы уус-уран айымньы буолан тахсыбыта. Дьоттон бу Муотаан үс оҕолоох улахан уола эн убайыҥ Владимир Афанасьевич билигин сааһа төһөнүй, кини кимий, эн кыра уола буолаҕын? Улахан уол Попов Николай Афанасьевич. Кини МВД ветерана. Билигин Намҥа олорор, тоҕуһун сааһын ахсынньы хүрүү чыһылатыгар туолбута. Тыы, уһун үйэлээҕи тэҥҥэ. Кыыһа Белградка олорор, Сербияҕа. Ити ким Мотан кыһа? Хуох. А, эһиги ол Николай Афанасьевич кыһа. Отто Мотан биир кыыстаах эбитти. Мотан өлбүт эмиэ олохтоохторо. Онтон булана Мотан туох били Нюта диэн мин анныбар баар кыыс оһолго түһэн өлөн хаалар. Онно буоллаҕына хайдах эрэ киниэхэ маарынныыр кыыһы ылан Татьяна диэн кыыһы ылан ииппитэ. Сокольникованы. Сокольникова Татьяна Григорьевна билигин учуутал, эмиэ учуоттаах нам киһитэ. Дьэ үчүгэй. Билигин бу хартыска көрүөххэ эрэ дьэ Ирина Гаврильевна кимнээх көстөллөрүй бу экрантан көрүөххэ. А, бу буллаҕына туох икки дьиэ кэргэн сөп. Итиннэ буоллаҕына ити вот ити уҥаттан саҕалаатахха ити Владимир Афанасьевиһы көрөҕүт. Аттыгар кэргэнэ Наталья Ильинична Попова-Трифонова улахан уолларын Ильяны көтөҕөн олорор. Сөп, онно кэтэҕэр буллан ол Владимир Афанасьевич кэтэҕинэн ол Николай Афанасьевич көстөр, улахан таайбыт. Билигин тоҕуһаннаах. Аха, ортотугар буллаана итинэ өссө төннүҥ эрэ систи кэпсииликпин. Ити хартысканы. Аха, сөп, ону буллаана ити ортотугар ити муотаан бэйэтэ олорор. Сөп уонна буоллаана ити туохтарбыт, сыбааттарбыт. Чэһэп. Дьэ, муотааны көрүөххэ эрэ чахчы сырдык сэбэрэлээх, дьүкэннээх киһи эбит дии. Бу хаартыскаҕа кини ити олороро дуу? Бу кини ортоку эмиэ олорор. Аха, глава семьи ортотугар олорор. Уҥа бу буоллаана бэйэтин мэтириэтэ. Ити уҥа ити тугун үчүгэй кэпсээбэккэ хааллым ити кэпсиибин да. Кимҥэ? Аха, семейный хартыскан, историческая хартыска. Бу буллаана ити ийэлэрэ Татьяна Васильевна Иванова Арбыҥҥа төрөөбүт туох мин эбээм буолар буллаадьы. Ити Нюта диэн кыра кыыс ити ийэтин аттыгар турар. Аҕатыгар көтөхтөрүн олорон ити Владимир Афанасьевич Сөп. Уонна үөһэ ити Николай Афанасьевич уонна мин ийэм Была Афанасьевна Попова. Дьэ, истээччилэргэ уонна көрөөччүлэргэ судургутук биһиги билиһиннэрэр буоллахпытына, бу Кэбээйи Сииттэтиттэн төрүттээх Муотан Афанасий Степанович Попов сыдьааннарын туһунан биһигити Хартыскаҕа көрөн аастыбыт. Бүгүн кини кыра уола биһиэхэ кэлэн олорор Владимир Афанасьевич уонна олоҥхоһут Муотан сиэнэ Ираида Попова. Кини дьэ олоҥхоһуттан бу Бэриэт Бэргэн диэн олоҥхо. Биһиги норуоппутугар хаалаан, кини бэйэтэ ити үөрэхтээх буолан, эргискэ илиитинэн суруйбутун туттарбыт кэмэ баар эбит. Дьэ, итини кини Уһуунускайтан истибитим Сэмэн Уһуунускайтан диэн эппитэ баар эбит. Ити төһө олохтооҕуй? Атын оннук отон олоҥхоһут олоҥхо диэн биллэн турар олох түүн былыргыттан киһиттэн киһиэхэ уостан уоска бэриллэн испит тиксэн испит туох буоллаҕа дии аха айымньы сөп онон буоллана хас биирдии олоҥхоһут хаһан эрэ кимтэн эрэ истэн ону сөбүлээн мин маны этэр кыахтаах эбиппин диэн бэйэтин холонон олондук саҕалыыр. Онон буолна кини ол Уһунскайтан истибитэ сурукка түһэрдэҕэ дии. Сурукка түһэрбитэ ол баар. Уонна бэйэтэ итини эмиэ кэпсиир этэ. Онтукатын буоллаана хас биирдии киһи бэйэтэ туспа туох эрэ атыны ураты тугу эрэ киллэрэр. Эбии. Эбии хэп. Онон буолна киниэнэ буоллаҕына Саргылана Адамова эппитин курдук кэбээйилии бэйэтэ туспаатын стиллэнэн тахсыбыт. Бу кини бэйэтэ суруйбута баар эбит. Бу олоҥхону 1935 сыллаахха Уһуунускай Хоһуох диэн киһиттэн истэн баран суруйбутум, ордук итини сөбүлээн диэн. Дьон тонен Владимир Афанасьевич, аҕаҥ олоҥхолуурун истэр этиҥ дуо? Дьону төһө түмэтэрдэр этэй? Хайдах киэһэлэр буолаллар этэй? Попов Афанасий Степанович дьикти киһи этэ. Аҕам диэ. Аҕам кини түүн дьэ эмискэ ыллаабыт олоҥхолообутунан барар этэ. Утуйаатан? Утуйаатан олох. Онтон була били наһаа мунньар быһыылаах. Онто сотору дьону мунньар этэ. Холобура олбуорга дьиэтин аттыгар дьиэтэ буоллаҕына били сахалыы дьиэ ступеньканан тахсаҥҥын маннык площадка баар. Онно буолла кини табуретка туруорар, онно олорон эрэн дьэ кэлбит Ленская улица дьонноругар, Нам олохтоохторугар маннык олоҥхолуур этэ. Бэйэтэ сыана Хама дьиктитэ бар просто оннук гыматана тулуйбата була иһэрдэхпинэ специально туохтары оҥорор маннык скамейканы иҥинэ оҥорор Маһынан. Маһынан оҥорон досканан оҥорон дьэ биһигини тастаран уже бэлэмнэтэн кэбиһэр онтон дьон бу хайдах эрэ кэлэллэр этэ хатаан аапа хайдах кэлэллэрэ буолла Истиһэ истиһэ кэлэллэрэ буолуо. Мин мин ханыырбынан чэ биһэнтэн тахса киһи булуо биһэн таҕайаҕа суох киһи кэлэр элбэх киһи кэлээччи оҕолор да баар буолааччылар олор дьэ бары олорунан кэбиһэллэр чэ сорохтор былааны даже мин өйдүүрбүнэн туохха били олбуорга маннык маска олорооччулар оннук элбэх буолан хаалан бахтарына ону дьэ кини тубрикка олорон үчүгэй баайтык оҥостон баран дьэ кэпсээбитинэ барар олоҥхотун олоҥхолуур олоҥхолуур олох куолаһа дьэ улахан хайдах этэй бүтэҥи этэргэ дылы дьону тардар туспа энергиялээх буоллаҕа дии олох барыта чуумпуран хаалар тула уу чуумпу буолан хаалар онно дьэ киниэнэ иһиллэр мин улаханын кыччыгайын билбэппин просто дьэ хатаан хайдах эрэ маннык кэпсиирин өйдүүбүн олох просто дьон бары үстэн барманык киһини тардар ити кырдык этиэхпин баран сөп кыдьык олох чыычаах тыллаабаппынан хаалар этэ он кууруссалар даҕаны саҥарбаппына билсибинне даҕаны хоогургурин туох да иһиллибэппинэ хаалар эн эмиэ истибиккин диир мин истэн аа истэн мин кыра тахпыттан мин өссө кыратык кинилэргэ иитиллэ сылдьыбыт аҕыйах кэмҥэ олоро сылдьыбытым сөп аха эһэм аахха ону буллаана кинини дьиктитэ диэн куолаһа уларыйа сылдьар курдук сөп ону били туохтуур эмискэ ватык соһуччу баҕайытык хаалыыр сөп ону били уопсайынан били ремаркатын этэригэр буолана били маннык түргэн баайдык түргэн тыамтаахтык хаҥарар сөп Онже туор дьэ хоту дойду хотоннук тугу тугуттан эрэ тугуттан эрэ тахсан кэлбит хайаабыт эрэ туохтаабыт эрэ диэбит онтон эмискэ ыллаан тоҕо бары дьэ онно олох адьахай киһи буолан болҕомтотун адьахай тардар этэ аны туран дьахтар курдук ыллаатан эмиэ арыы синньигэстик ыллыыр абааһы курдук буолан эмиэ атыннык ыллыыр ону ити мелодията игин барта атын атын этэ образтары биэрэр буоллаҕа дии Ити былыр гаттан ылан көрдөххө, итинник тойуктуур, оһуохайдыыр, алгыстыыр дьону олох улуус-улуустан көрдөһөн, ааттаһан, ыҥыран олоҥхолотоллор, алгыстаталлар эбит дии. Онон ити Ойуунскай эппитэ баар ээ биһиги норуоппут сайдар тирэҕэ. Бу биһиги полкулуорбут диэн. Биһиги норуоппут айымньыта уусуран. Буоллаҕа дии, норуот норуотка бэйэ-бэйэтигэр бэрсэн испит. Дьэ, эһиги эһэҕит бу муотаан Дьааҥыга ити түүлээҕи тутар факториялары тэрийэн, диэн артыаллары тэрийэн кэмигэр эмиэ олоҥхолуур эбит дии. Ити сэрии кэмэ этэ дуо? Сэрии кэмэ. Ото кини били бастаан тугу бүтэрэр буллаҕа дии. Бастаан кооперативный техникум бүтэрэр. Онтон былааны кыратык үлэлии түһэн баран туохтуур били приемка пушнины диэн специализациялар туспа повышение квалификация күүлээҕи тутарга отон үөрэнэр били эмиэ туспа туох спецификата атын буоллаҕа дии сөп уонна 1939 сыллаахха Дьааҥыга барар. Онтон сэрии буолан хаалар. Ол онно били көһөн кэлэр. Эбээбит икки оҕотун кытта, ол улахан таайбытын Николайы кытта, уонна мин ийэбин Белланы кытта бараннар ону Дьааҥыга бэйэлэрэ тиийэн кэллилэр ат, ат повозканан. Сөп. Алдьархай уһун суол. Кыһыннары олох икки кыра оҕолоох. Тэлиэгэлээх буолуо. Кибитка диэн. Оччолорго инньэ диэн. Инньэ диэн кибитка диэн сөп. Дьэ онно тиийэннэр ол туохтууллар олохсуйар олохсуйуохтарын үлэлиир буоллахтара дьэ. Уонна онно дьэ били силээннээххэ туох туруорбут этэ. Бастаан Ньургун Боотур туруорбуттар этэ. Сөп, Ньургун Боотуру туруорбуттар этэ. Онно били туохтары оскуола учууталларын игин кытыннараннар наһаа үчүгэй били туохтан дойду иһиттэн кэлбит кэрэ мааны кыргыттары били айыы куолары толороннор дьон наһаа сэргээбит, наһаа үөрбүт-көппүт этэ. Ону Николай Афанасьевич бэйэтин ахтыытыгар арый эрдэ суруйбута. Бу Бэриэт Бэргэн тахсыан иннинэ 16 сыллаахха быһыылаах. Сөп уонна булан уопсайынан ким, ким кытта Ламутскайы кытта бииргэ Платон Ламутскайы кытта эмиэ бииргэ үлэлэспит эбиттэр онно. Инньэ гынаннар Бэриэт Бэргэни да оҥорбуттар, атын даҕаны туохтара эмиэ ону бэйэтэ эмиэ туспа олоҥхолуур эбит, ону дьон наһаа сэргиир эбит. Ити ону сэргэ кини сэрии кэмигэр, ити барбыт кэмигэр бэйэтэ идеолог быһыытынан ити олоҥхотунан дьону үлэҕэ тиһиҥнээн, үүннээн, кыайыыны аҕаларга эмиэ уруйдаспыт. Олоҥхотунан сырдык олоҕу туойбут, эйэни туойбут олоҥхоһут быһыытынан эмиэ ылыахха сөп буоллаҕа дии. Хоту иһир дьоно дьэ итиннэ мунньустаан, кинилэри бу өй-санаа өттүнэн иитиигэ. Ити билигин санаан көрдөххө, Айсен Сергеевич Николаев эһэтэ олоҥхоһут Андрей Тиитээрэп эмиэ Сталинград кыргыһыытыгар киириэн иннинэ саха уолаттарын түмэн оһуохайдаппыта баар эбит. Ити бэйэтэ кэпсээбитэ биһи пуондабытыгар баар. Ити курдук дьэ үтүөкэннээх дьон кыайыыны уһансан, өйү-санааны үүннээн-тэһииннээн дьону саҥа олоххо кыайыыга сирдээбит кэмнэрин билигин биһиги бу бэчээккэ, номоххо, үһээннэргэ ааҕабыт. Эһэҥ дьэ туһунан кэлинэн суруйдаҕыҥ буолуо эмиэ. А мин уопсайынан ол эһэбин наһаа сөбүлүүр этим. Кини бэйэтэ эмиэ туспа били туох диэххэ норуот педагогикатынан биһини иитэр этэ. Сөп, онон буоллаҕына бу мин кырса уонна баһырхас диэн бу эһээм ыттарын туһунан уонна онтон били сүрүн дьоруойдара мин бэйэм Айыына диэн. Манна бол бу эһэлэрэ Афанасий Степанович Кирилиэскэ тахсан оҕолор уонна ыттар оонньуулларын көрө-көрө мичээрдиир диэн бу эмиэ кини туһунан эмиэ баар. Киһи аата уонна кини обраһа. Кини обраһа уонна кини сиэннэрэ бу Владимир Афанасьевич уолаттара Афанасий уонна Илья манна эмиэ киирэ сылдьаллар. Кинилэр хайдах мэниктээбиттэрэ, хайдах ыттары кытта оонньообуттара, тугу билбиттэрэ, тугу көрбүттэрэ эмиэ киирэ сылдьар. Инньэ гынан үйэтитии курдук буоллаҕа дии. Дьиҥнээх олохтон суруллубут сэһэн, кэпсээн кинигэтэ уонна оттон ыт буолар эрэ тыаҕа баһырҕас, доҕор диэн ааттар. Онон бу олус сахалыы уонна этэргэ дылы эһиги бу норуот иитиитигэр болҕомто уураҥҥыт итини уһуруйан уонна эһэҥ бэйэтэ эмиэ ыты киһи курдук үөрэтэн, такайан, кини хорудаҕын ыт толорор, кини бу чахчы муотаан кыаҕын уонна иитиигэ оруолун көрдөрөр бу кинигэ. Ириида онон бэйэн дьэ хурналы, суруйааччы быһыытынан бу курдук талааныҥ оттон эһэҕиттэн нэмиэ бэрилиннэҕэ дии. Инньэ дии саныыбын. Ол эһэбиттэн аны туран ол мин эрэ буолбатах. Бу Владимир Афанасьевич. Эмиэ туох филолог. Аха. Нуучча тылын учуутала, мин эмиэ нуучча тылын учууталабын. Дьэ. Ити туһунан салгыы кэпсиэхпит, онон олоҥхоһут Муотаан сыдьааннарын туһунан кини айар үлэтин итиэннэ Бэриэт Бэргэн диэн айымньытын салгыы кэлэр түһүмэххэ кэпсиэхпит, сиһилии истэн, сэҥээрэн олоруҥ. Дьонугар-сэргэтигэр, норуотугар Бэриэт Бэргэн диэн олоҥхону суруйан хаалларбыт, чахчы даҕаны саха норуота түмсүүлээҕин, сырдыкка, кэрэҕэ уһуйуллар кыаҕын уонна хас биирдии киһи үтүөнү түстүүр кыаҕын олоҥхоһут Кэбээйи Сииттиттэн төрүттээх Муотаан Афанасий Степанович Попов бэйэтин бу Бэргэн Бэриэт диэн кинигэтигэр үйэтитэн хаалларбыт. Дьэ кини онно улуу дойду буойуна бүтүн сир дьаһабыла буор дойдуга буулаҕыттан булларбат таас сиргэ дьамын ыһыктыбат толору дьоллоох ситэри саргылаах мүлтүрүйбэт өргөстөөх бүдүрүйбэт сүһүөхтээх охтубат тускуллаах уйатыйбат уҥуохтаах дьон дьолугар кэлбит киһи бу Бэриэт Бэргэн диэн этэр. Оннук. Дьэ салгыы Ираида ити туһунан. Аа бу этэр буоллахха эмиэ этэн ааспытым дии. Хас биирдии олоҥхоһут бэйэтин олоҥхотугар туора атыны уратыны киллэрэр диэн. Көрүүтүн этэр. Бэйэтин көрүүтүн этэр. Бэйэтин түөлбэ олоҥхотугар охтор буолар эбит. Инньэ гынан бу муотаан бу олоҥхото туспа кэбээйилии буолар. Итини Саргылаана Саввичналыын олох атах тэпсэ олорон иккиэн үчүгүйдүк көрбүппүт. Олох хас биирдии тылын ырытан туох диэн суруйбутуй, хайдах суруйбутуй, ону барытын кэпсэппиппит. Ол онно буоллана кини эппитэ. Бу муотаан маны дьиҥэр буолана Бэриэт Бэргэн араас вариациялаах. Сөп. Ону холобур боһотордааҕыта Саха театрын 120 сылын бэлиэтээбиппит. Ол онно этиллибитэ. Ити баһаарынай дуруһуунаҕа 120 сыллааҕыта Тохсунньу үс күнүгэр тохсунньу үс күнүгэр бэрт киһи Бэриэт Бэргэн диэн олоҥхонон спектакль туруорбут эбиттэр. Онон буолан сюжета биир. Ол гынан баран били иһин биир уратылаах. Бу кэлин туохтаннаҕа дьэ. Оҥоһуллан кэлин эһээм кэлин бэйэтэ бэйэтин чочуйан уонна бэйэтин именно түөлбэтин тугун киллэрэн интэриэһини туохтарын киллэрэн оҥорбут. Онон буолана бу бу именно кэбээйилии буолан тахсыбыт диэн түмүккэ кэлбиппит. Оннук сир дойду бэйэтэ туспа этэргэ дылы диалегынан да буоллун, оһуохай этиитинэн, олоҥхотунан, тойугунан эмиэ туспа. Инньэ гынан бу Кэбээйи Сииттиттэн төрүттээх олоҥхоһут Муотаан Кэбээйилии бу суруйан хаалларбыт Бэргэн, Бэриэт Бэргэн диэн олоҥхото. Дьэ, оччолорго эн аҕаҥ бу олоҥхоһут Муотаан оҕо сылдьан ити аҕатын Буут Ыстапааны кытта булуҥунан балык артыалларыгар сылдьан, онно ити интеллигенцияны кытта алтыспыт кэмэ кэлин кини суруйар-бичийэр эйгэтигэр улахан төрүөт буоллаҕа дии. Ити Алампаны кытта кини көрсөр. Өссө Гаврил Васильевич Ксенофонтов оччолорго полкулор хомуйуутугар кэнники итинник улуукан үтүөкэн искусствоны деятеллэрин кытта көрсөр этэ дуо Владимир Афанасьевич аҕаҥ? Биһи Намҥа хотуттан кэлэн баран биирдэ миигин илдьэ куоракка киирбитэ. Онно буоллаҕына Чапалов улицаҕа мин билиҥҥээҥҥэ өйдүүбүн. Онно илдьэн маҕаһыын аттыгар Лазарь Сергучев олорор дьиэтигэр илдьэ сырыппыта. Ону аан маҥнай мин онно били картошка үүнэрин көрбүтүм. Ону Лазарь Сергеевич тургун баайдык картошка хомуйбута. Онтон сразу свежий лахсыта картошка это миэхэ киирэн хаалбыт. Онтон ыла картошка маннык сыттаах буолуохтаах диэн примерно саныыбын. Ону түргэн баатык буһаран биһини маннык күндүлээбит. Ол дьэ өйгөр санаар хаалан хаалла. Хаалан хаалла. Мин онно баара оҕо аҕыс саастаах булум, аҕыс уонча саастаах буолуохтаахпын. Дьонно Лаара Хургучеву кытта тугу кэпсэппиттэрин оҕо буолан дьүүллээн истибэтэҕин. Ох, олох тугу истибэтээм. Ону мен ол картошканы эрдээх аалтым. Оҕо хаскар буоллаҕа дии. Просто күүскэ киирбит эбит. Уонна ол иһин быһалаах хаан да умнубаппын олох. Мин Лазарь Сергучев көрбөтөх киһи буоллаам. Оны кыра буоллаам дьолохто. Хаан да өйдөөбөт бу кимин, туун ола билбэт. Онто кэнники биирдэ уже улаатан баран туохха Саха театрыгар арай көрбүтүм Харска баар эбит онно Лазарь Сургучев Харската баар портрета. Онон эрэ билэбит. Алтыһар эбит интеллигенцияны кытта эрийдэ. А, оны те холобур Иннокентий Тарбаховы кытта эмиэ бииргэ үлэлэспитэ. Холобур аҕа хонус сылларга Тарбахов туохха үлэлиир Намга үлэлиир этэ остолобуойга. Уонна онно били туох дьэ үтэһэ оҥорорго уонна били дьуукал били хоту олоро сылдьыбыт киһи буолан дьуукала игин оҥорор этэ ол онтукаты инигин били көмөлөһүннэрэн били туохара туохара маннык тэрээһин буолаары гынан ондуктар ондуктары оҥорсор көмөлөсүһэр этэ Уонна оттон илиитигэр бэйэтэ сатабыллаах кини оччолорго тутан хаалларбыт дьиэтэ билигин даҕаны Намҥа турар дииллэр дии. Билигин да турар. Ленскэй уулуссаҕа баар. Аны туран холобур бэйэтэ оҥорбут остуолун билигин да миэхэ кухнябар турар. Мин оннукабын олох бырахпаппын. Онтон сөпкө гыммыт эбиппин. Тоҕо диэтэхэ Сииттэҕэ эмиэ музей арыллыах курдук. Ол онно ол, ол музейга үчүгэй баатык бэлэхтээн кэбиһиэм этэ. Кырдьык даҕаны үйэлээх буолуоҕа эбит санаата. Оннук буолуо эбит уонна буоллаҕына өссө туохтаах этим оонньуурдаах этим. Ол оонньуурбун сөбүлээн маннык туох сиһигэр уктан ол оннук олорорун өйдүүбүн онон онтукабын миит дьэһэджабын били хайдары кини туга туора аурата хаалан хаалбыт курдук. Уоннаттан сылааһынан илгиэргэ дылы була. Аҕам оннук тугу барытын хатыыр олох. Оттон дьиэтин икки буолан туппуттара. Икки киһи. Биир отдьоҕо үчүгэй уус эмиэ оһоҕу оҥорооччу. Ол оһох буллан олох итии бөҕөнү биэрэр этэ. Оһохчутуҥ эмиэ туспа буолла. Аны туран ол оһох буолна мээнэ оһох буолбатах этэ. Адьахай улахан уонна түөрт хоско барылыгар тахсар достаточно тиийэр этэ уонна ортотугар турар буолуоччу. Ортотугар турар хэп уонна ол ол мээнэ ортотугар эрэ буолбатах. Олох прямо аллараттан үөһээҥҥэ диэри тиийэр хэп уонна чугуннардаах чугуннардаах уонна туспа духовкалаах ол духовкаҕа көстүрүүлэҕэ били барыта ингредиеннэрин уган баран ууран кэбистэххинэ биир-икки чааһынан үчүгэй баай миин буолан тахсар. Дьэ оннук мындырдык туталлар эбитэ. Уустар бааллар. Оти айылҕа биэрбит дьоннор. Оннук буоллаҕа дьэ. Аны муотаан дьиэ иһинээҕи тэрилин эмиэ бэйэтэ бука оҥорбут буолуохтаах. Барытын бэйэтэ оҥорор. Ити ол эйиэхэ остуол бэлэхтээбит буоллаҕына ыскааба туох баар түннүгэ эҥини. Оннук түннүгүн, ыскаабын барытын бэйэтэ. Оронну даже. Оронну да буолар. Оннук. Аа оннук кытар этэ. Аны туран биһиги эмиэ тоҕуһун хас сыллаахха тоҕуһун биир сыллаахха даача тутарбытыгар ол онно бэйэтэ били конопаакыны паакляны атыылаһымаҥ мин эһиэхэ туохтаан биэриэм диэн маннык туох эрэ торфяной тугу бэйэтэ оҥорбутун муох муох аха торфяной муох туох эрэ хомуйбутун ону биэрбитэ дьэ ити курдук айылҕаттан айдарыылаах аҥардас бу этэр суруйар-бичийэр эйгэҕэ эрэ буолбакка, илиитигэр уран тарбахтаах муотаан олоҥхоһут. Дьэ бу хаартысканы тутан олоробун, билигин экраҥҥа биһиги эмиэ көрүөхпүт. Эһэҕит олоҥхоһут, сэһэнньит Афанасий Степанович Муотаан дьэ бу бэйэтэ бэчээттии олорор хаартыската. Бу массыынка хантан кэлбитэй уонна кини бэйэтэ бу бэчээттиир эбит дии. Ити портативнай машинка этэ. Онтукатын булан ити чемодан курдук хомуйан кэбистэҕинэ ханна баҕар тута сылдьан туохтуур этэ. Инньэ гынан ити туох киэһэттэн киэһэ бэчээттиир этэ. Олох прямо кулгаахпар билин дэһилэр чап-чап гына олорор. Ону наһаа түргэнник били билиҥҥи клавиатура курдук тырр буолбатах эп кинини чап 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 инник тыстаах этэ. Былыргы буоллаҕа дии. Аа, сеп онон спокойно. Спокойно. Ону үчүгэй баҕайытык ону инньэ гынан элбэҕи да хуруйбут эбит уонна кэлин ийэм эмиэ туохтуур эрэ эмиэ туохтуур этэ. Кини үлэлэрин куруук ааҕар этэ дьиэбитигэр. Уонна кэнники эмиэ перепечаткалары оҥорбут ээ. Ол олорбутун эмиэ көрдүөхпүт, онон кинини өссө даҕаны туох эрэ тахсыан сөп. Оннук ээ. Туох эрэ көстүөн сөп. Ийэҥ ити 2003 сыллаахха бичиктэргэ саха бу сирин сэһэннэрэ диэн эһэҥ үлэлэрин таһаарбыт эбитти. Маладьыас эбитти. Уонна ханыыбын ээ бу аҕатын үйэтитээри ыччатыгар тиэрдээри хити курдук улахан үлэни таһаарбыт. Хара Кини кэргэнэ хара ити чумудаантан бу Бэргэн биһиги бу этэн аастабыт билигин Бэриэт Бэргэнэ муотаан бэйэтэ суруйбут олоҥхотун кэпсээннэрин дьоҥҥо ааҕар этэ диэн. Оннук. Аха, ол оннук гынар эбит. Онтон болана онтон үөрэнэн мин ийэм биһиэхэ ааҕар этэ. Вот онон болана ол үһүйээннэри, ол саха сэһэннэри кэлин бартын истибиппит. Уонна ити олоҥхотун эмиэ бартын истибиппит. Оны оҕордахпытыттан истибит. Оннук. Дьэ бу картскаҕа көрөн ааспыппыт курдук бу Кини массыынатын тимэхтэрин дьэ үөрүйэхтик бу курдук сыыйталаан, бэчээттээн тобугуратан, ити курдук сурукка хаалларан кэбиспитэ хайдахтаах курдук үчүгэйэй. Бу устуоруйата биллэр дуо? Бу былыргы бэчээттиир массыына. Ото кэлиҥҥи буоллаҕа дии. Хантан кэлбитэ булуй? Бэйэтэ атыыласпыт буолуон сөп, эбэтэр былаана ийэм Ото итинник эмиэ массыынка мин аҕабар ийэм хантан эрэ курортан аҕалбыта. Соҕуруу бара сылдьан атыылаһан аҕалбыта. Ону баҕар эмиэ атыылаһан аҕалбыт буолуон сөп. Ол гынан баран бу Афанасий Степанович бэйэтэ эмиэ курорттарга сылдьар этэ уонна онтон кэлэн баран били пижама ол пижама кэтэн маннык таҥналлар эбит диэн сайын оннук олбуоругар оннук пижаманан иҥин сылдьар этэ. Улахан баай бэргэһэлээх игин сөп. Соҕурууттан кэлэн. Онон соҕурууттан бэйэтэ ылан аҕалбыт буолуон буолуон сөп. Дьэ, аҕаҥ туох диэн үөрэтэр, такайар этэй, олоххо хайдах сыһыаннаах этэй, эһиги икки уолаттаргыт уонна оттон Белла Афанасьевна эн балтыҥ этэ буоллаҕа дии? Эдьиийэ. Эдьиийиҥ этэ. Туу дьэ этэр тыынар этэй? Хайдах киһи этэй аҕа быһыытынан? Мин аҕабын биир курдук өйдүүбүн. Просто кини биһигини үлэҕэ иитэр этэ. Хаамай туох да улаханнык мөхпөт, хаамай дьиктитэ онно сытар этэ. Мин, конечно, уол буоларым быһыытынан арааһынайым элбэх буолла. Ону маны оҥорорум ким да сыыһарым элбэх буолар. Школаҕа үөрэнэ сылдьан даже биирдэ школаҕа тугу килэрэн турабын. Барааннар ытынан баһырҕаһынан эккирэтиннэрэн бары школа киирэ хаалбаттар. Школа эһиги? Школа аҕас буолан аан аһаҕаһынан онно урук бараанныы иирдээбит школабытыгар. Барааннары да? Оннук туох баар этэ. Эн ону үүрэн киллэрээччи киһи буолла. Ону буоллаана кини ыт буоллаана эккирэтэн взять диэбиппэр эккирэтэн школа килэрэ кэлбит. Оннук айдан ону дьиҥинэн нормальный төрөппүт нугу этэ буолан миигин мин уһуоххуна нөхпөт дьарайбат эбитти дьарайбат этэ олох дьарайбат этэ сиэннэрин эмиэ холобура сиэннэри кэлэннэр Витя кэлэр этэ Афоня Афоня кэлэр этэ уонна Илья холобура уонна биир Афанасий диэн уол баар этэ эмиэ сиэнэ ол буоллаҕына бары кэлэннэр мотоцикл ыллар да киниэнин элээрдэн хааллар школьниктар ылда буоллар Дьэ, Тохтор суох. Правалары суох тохтор суох. Айанныыллар. А, оны биири а биири этиэм этэ ол били арыыга тахсаммыт оттоһор этибит сөп ону туох баар эппитэ барыта остуоруйа туора туох курдук били сомоҕо домох ыйын курдук сөп ону холобур быллаана этэр этэ били олох хаҥардыы охсуллубут оту олох үктээмэҥ диэн сөп оо дьэ бу оҕолор миигин сарайбын быһа үктээн кэбистилэр дии дии ытыы ытыахтар онтон устунан туохтаан хаалыахтара сытыйан хаалыахтара сытыйан хаалыахтара диир сөп онон буллаана олох үктээмэҥ диэн били киниэнэ оттуур сирэ арыы буллаҕа дьэ онон арыы туга кырдьык адьахай кэбирэх буолар эбит ону үчүгэйдик көрөн истэн саас саас ууран били отун оҥорорго били бугулун оҥороругар уонна били улахан отун оҥороругар туспа быраабыла барыта барыта саас-саас ууран олох олох хатаччы куурбутун кэннэ биирдэ үктээбэккэ хайаабакка ол үктэммит сиринэн сытыйан барар түүнүгүрэн барар диэн этэр этэ итинник үөрэтэ такайа сылдьар эбит дии уонна оттон ити сылдьан дьэ туойар олоҥхолуур иҥин курдук истэр этигит дуо кинини эһэҕититтэн куруук ыллыы туойа куруук ыллыы ол били үлэлии сылдьан игин били. Икки нотаны маннык ыллыы сылдьар курдук этэ. Диэбит курдук тугу эрэ инник туохтуу сылдьар уонна хайдах эрэ били түргэн баайтык ылла даҕаны били талаҕынан туох кыһан биэрэр. Ынах кыһан биэрэр игин диэбит курдук барыта онон тукатыгар барытыгар остуоруйалаах, барытыгар тугу эрэ кэпсээннээх, ону тугу эрэ илиитин били тарбаҕынан били туохтары чүмэчи уотугар маннык спектакль курдук көрдөрө-көрдөрө кэпсиир этэ. Чэ ону куобаҕы дьэ ол ыт игин диэби курдук боростуой оҕустары бартын хатыыр ону эһэни туспа кыһан оҥорор тутатына дьэ уопсайынан оннук бэйэтэ бэйэтэ туохха бартыгар наһаа дьоҕурдаах киһи этэ. Уонна ити ол оттуу сылдьан охсуллубут отун даҕаны тыыннааҕымсытан көрдөрүүтэ. Оннук. Бу кини оҕоҕо дөбөҥнүк тиийэр иитиитин ньымата биир өттүнэн. Иккис өттүнэн буоллаҕына оттон айар кутун илдьэ сылдьар киһи буолан. Дэлэҕэ даҕаны ол түүн утуйа сатаан дьээ буо диэн уһуктуо дуо. Ол курдук дьэ кини өйүгэр-санаатыгар, этигэр-сиинигэр ити ийэ олоҥхо иҥмит, уран тыл олохсуйбут киһитэ бу Афанасий Степанович Муотаан Кэбээйи улууһун Сииттэтиттэн төрүттээх сэһэнньит, олоҥхоһут, кини олохтон 1994 сыллаахха барыар диэри ыччакка бу саха тылын сүмэтин, норуот сайдар кэскилин сурукка-бичиккэ киллэрэн туойбут, ону ыччакка тиэрдэ сылдьыбыт үтүөкэннээх киһи. Кини Кыра уола Владимир Афанасьевич Попов итиэннэ сиэнэ Ираида Гаврильевна бүгүн биһиги студиябыт ыалдьыттара кэлэр түһүмэххэ салгыы сиһилии кини туһунан, Муотаан туһунан кэпсиэхпит. Саха норуотугар удьуорум утумнаабыт диэн бэргэн этии баар. 2023 сыллаахха Кэбээйи улууһун уран тыллаах дьонун тыл иччитин иҥэриммит Кэбээйи бастыҥнарын бастакы лүүчүнтэн хаҕалаан кини нэһилиэктэринэн хоту улуустарыгар тиийэ бу Кэбээйи фольклора диэн кинигэҕэ үһүйээннэр, номохтор киирбиттэрэ. Бу маны Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет итиэннэ Олоҥхо научнай чинчийэр института Кэбээйи улууһун дьаһалтатын кытары таһаарбыта. Дьэ, бу кинигэҕэ бүгүн биһиги кэпсиир сэһэнньит, олоҥхоһут, норуокка биллэринэн муотаан Афанасий Степанович Попов. Кини төрүттэрэ, кини дьоно-сэргэтэ оччолорго кэпсээн, номох, үһүйээн киллэрбит, норуоттан норуокка бэриллэн испит ити номохторо эмиэ бу кинигэҕэ киирбитэ. Дьэ, хас да сыл буолан баран, бу билиҥҥи үйэни кытта тэҥнээн көрдөххө, Ираида Гаврильевна, эһиги удьуоргутун утумнааҥҥыт, эһиги бииргэ төрөөбүттэр, Владимир Афанасьевич, эһиги эмиэ бииргэ төрөөбүттэр, тылга сыһыаннаах, тылы кытта үлэлиир дьоҥҥут. Дьэ, сиэннэрэ кимнээх туох үлэһит дьон буоллулар? Атын холобур буллаҕына, бу мин журналиспын, суруйааччыбын. Аха, быраатым, бииргэ төрөөбүт быраатым эмиэ журналист уонна тыл үөрэхтээҕэ, гуманитарнай чинчийии институтун үлэһитэ. Вот, уонна бу манна үлэлэспитэ как раз бу Берит Берген тахсарыгар ити кини Эһэтин олоҥхотугар. Аха, кини эмиэ көмөлөһөн. Аха, уонна Анна Николаевна аха Данилова туохтааннар оҥорбуттара. Аны быраатыҥ өссө ити тылдьыкка эмиэ сыһаннаах, тылбааска эмиэ сыһаннаах. Тылдьыкка эмиэ сыһаннаах. Уонна аҕабыт этимолог этэ, онон буона икки өттүттэн бэриллэн кини этимологическай справканы эмиэ кини оҥорор, уонна этимологическай тылдьыты эмиэ билигин аҕатын оҥорон испитин эмиэ салгыы сылдьар. Сөп. Аны туран бу Владимир Афанасьевич эмиэ филолог. Мин ийэм эмиэ бастаан начальный класс учуутала этэ, онтон нуучча тылын учуутала буолбута уонна Элеонораны кыратык кэпсээрэ. Ол кимий? Мин Элеонора улахан сиэним. Кини билигин СВПУ студентката. Начальный класска учуутал буолуон баҕаран туттарсан киирэн үөрэнэ сылдьар. Эмиэ тылга сыһыннаах. Тылга сыһыннаах. Оннук эбит дьэ. Белла Афанасьевна эн ийэҥ бу муотаан соҕотох кыыһа, кини эмиэ тыл үөрэхтээҕэ Павловскай оскуолатыгар эмиэ үлэлии сылдьыбыт эбит дии. Кэлин уонна үнстүүккэ эмиэ үлэлээбит эбит. Үлэлии сылдьыбыта, лаборанынан үлэлии сылдьыбыта, онон буолан ити быһаарыылаах тылдьыкка эмиэ то аҕам кытта бииргэ эмиэ үлэлии сырыттахтар. Аҕыйах кэмҥэ үлэлии сылдьыбыта, онтон оскуолатыгар төннөн Оо, киниэхэ махталлаах үөрэнээччи наһаа элбэх. Билигин даҕаны миин көрсө-көрсө, ээ, Белла Афанасьевна кыыһа сылдьаҕын дии диэн кэлэннэр кэпсэтэллэр. Аһа, киһи бөҕөтө махтанар. Кырдьык, олох эмиэ айылҕаттан айдарыылаах именно учуутал буолар аналлаах киһи төрөөн үөскээн ааста диэххэ наада. Аны туран ол эрэ буолбатах, кини наһаа үчүгдүк эмиэ кэпсиир этэ. Бэйэтэ били хоту хоту олоро сылдьыбыттарын наһаа үчүгдүк элбэҕи кэпсиир этэ. Ону эмиэ иһин суруйа сатаатыбыт, иһин туох ол гынан өссө даҕаны салҕаныаҕа. Уонна бэйэтэ уопсайынан наһаа хайдах эрэ приключенческай туора туохтаах туох диэххэ туох түгэннэрдээх ол эдьигээҥҥэ хайдах үлэлии тиийбитэ, хайдах кини онно-манна били туох эрэ маннык историяларга түбэһэригин диэбит Онтутун суруйан испит эбит то барытын. Иһин кэпсээн испитэ, хороҕол иһин суруллубута да баар. Сөп, онон буллаана ол уу хайдах итинник буолан сөбүй ол эдьигээҥҥэ үлэлии баран иһэн вертолеттара сууллан түһэр. Сөп те. Твердая посадка диэн ол. Аха. Олох буквально сууллан түспүтүн кэннэ ол били тахсаннар сатыы тиийэннэр эдьигээҥҥэ тиийэллэр. Өссө эдьигээҥҥэ ситэ тиийбэккэ. Аха. Дьэ били бэйэтэ олоҥхоҕо кэпсэнэрин курдук моһоллору туораабыт киһи. Аха. Моторный лодканан айаннаан иһэр, онон онтукалара булан аны били табаһыттар илдьэ баран иһэллэр. Онтукалара миэлгэ түһэннэр били олох түһэн хаалаллар. Ону киһибит өссө ууһут буолан туохтаах буолан маннык бу маннык аҥаар илиитигэр документарын тутан баран харбаан тахсыбыт өрүһү бу тугуй да адьахай туох буолбатах да хорсун быһыы уонна дьылҕатын этэргэ дылы бэйэтин түөрэҕэ буоллаҕа дии оннук дьылҕа оннук дьэ билигин бу ханаан көрдөххө Ирида Гаврильевна эмбэйэҥ итинник тыл эйгэтигэр үөскээбит киһигин эһэҕиттэн саҕалаан. Дьэ ити кэпсээн тураҕын ийэҥ эйигин эмиийиттэн арарарыгар эһэҕэр илдьибит эбит дии. Оннук. Ол кэмнэртэн санаатахха хайдах киһи этэй? Аа, ону мин олох иккибэр лаппа чугаһаан баран онно кинилэргэ тиийбитим. Ону буоллаан о наһаа даҕаны туох диэххэ улахан ити психология тугунан эттэххэ наһаа улахан диапазоннаах маннык туохтаах просто үөрдэҕинэ наһаа үөрэр ымманайдаҕына наһаа ымманыйар сөп хомойдоҕуна хомойу адьах ытыан да сөп адьахай уйан киһи олох наһаа чараас дууһалаах эптэ уонна туох диэххэ били Холобур, туохтан таһырдьаттан үлэлээн игин хантан эрэ киирэн кэллэҕинэ били хаатыҥкалаах игин били оһоҕор иттэ кэлэр сразу. Онно кэлэн били олоппоско олорунан кэбиһэр. Ону мин тымтык ылан бараммын ол тымтыгынан кини тугун хаатыҥкатыттан били хаарын ыраастыыр этим. Хэп ону наһаа чүтүк ымманый оо дии чаам барахсан оо манна күчү бу бу кып-кыра илиитинэн миигин абыраан аҕай эрдэҕэй дии өр баҕайы маныйар. Ону истисибин наһаа үөрэбин уонна ыллыыбын. Ону наһаа хайгыыр этэ. Дьэ бу мин оҕом наһаа үчүгэй бу улааттаҕына ырыаһыт буолсу диэн сөп. Ону ону этэллэр тыый бу кып-кыра оҕо ыллыыр эбит дуо диэн сөп. Ону этэр оннук диир Ону бу билигин да кулгаахпар иһиллэр сөп. Ону этэр оо мин чыычааҕым наһаа үчүгэй ыллыыр диир сөп. Бу дьэ эрэ ыллаан иһитиннэр эрэ диэтэххэ ону ля-ля диэн ыллыыр. Ону этэ тылын билбэт диир. Ол гынан баран радиоҕа истибитин олох нуотан диэни адьахай билэр хэп ону биир да нуотаны сыыспакка хөпкө ыллыыр диэн этэр этэ. Олоҥхоһут буолан бэйэтэ эмиэ онно сыһыаннаах уурин этэр был. Ити этэллэр ди былыр даҕаны быйыл даҕаны бу ыччакка алгыс тылын үтүө тылы этэн кини олоҕун оҥкулун оҥоруохха сөп диэн ити эһэҥ эппитин курдук эн оттон эмиэ ырыаһыт курдук дьылҕалаах суруйар, бичийэр эйгэҕэ сурунаал таһааран, кинигэ таһааран, тылбаастаан сылдьаҕын. Оттон эһэҥ дьылҕата эмиэ оннуга эбит дии. Оччолорго ити Сииттэҕэ Бүлүүттэн кэлэ сылдьар сорсуннаах булчут оҕонньор кинини Муотаан диэн ааттаах оҕонньор кинини мин курдук сорсуннаах кыраҕы харахтаах булчут буоллун диэн Муотаан диэн ааттаабытынан кини итинник ааттаммыт. Дьэ ити бэриллэр эбит. Баҕар ол киһи булуо. Ол иһин кини. Олох байанай наар биэрэр этэ. Биһи наар кус бөҕө, хаас бөҕө сиир этибит, балык арааһынайын. Дети оннук этэн кээһэллэрэ чахчы дьылҕаҕа үчүгэй сабыдыаллааҕа эбит үтүө өттүнэн эппиттэрэ. Булбатта. Ону эһэргэттон кини бу олоҥхотугар даҕаны өссө кэлин ити ханнык хуруйууларыгар ити көрүҥү бэлиэтиэн этэ. Кини бу сылгыга, дьөһөгөйгө сыһыннаах эмиэ суруйуулара бааллар эбитти. Өссө тугу бэлиэтиэн этэй ити бэргэнин сэргэ, бэриэт бэргэнин сэргэ суруйууларын? Аатын өссө даҕаны баар буолуохта. Ону биһиги архивпытын үчүгэйдик сөргүтэн, үчүгэйдик көрдө оо дьэ ити биһи ийэлээх аҕабыт архивтара диэн хастыы даҕаны олох хос муҥунан туохтар кумааҕы эһэп олор билигин да бааллар. Онно үчүгэйдик көрдөөтөхпүтүнэ өссө даҕаны туох эрэ көстүөх курдук. Тоҕо диэтэххэ мин өйдүүрбүнэн ол ийэм да тугу эрэ перепечатка оҥорор олорорун өйдүүбүн сөп. Олох хара өлүөр диэри бартын улаханнык кыһаллыбыт киһи. Оттон Дьурҕастай Боотур диэн? Бу бу оннук эмиэ баар этэ. Ити эһэҥ эмиэ олоҥхото буоллаҕа дии. Оннук, аха. Оннук. Онон буолла ити эмиэ ханна эрэ сурулла сылдьар буолуохтаах. Ону ити бу чугастыы көстүбүтүнэн типака бэриэт бэргэн эрэ туохтана сылдьар, онтон кинини мээнэҕэ Ойуунускай туоха нам олоҥхоһуттара диэн киллэрбэтэҕэ буолуо. Оннук ээ. Аха, онон ити бэдьээлэлэриҥин кытары биир эрэ буолбатаҕа буолуо. Онон биһиги көрдүөхпүт уонна өссө даҕаны тахсыа диэн эрэнэбит. Өссө даҕаны тугу эрэ булуохпут. Аны туран китаабырыннара туспа. Эмиэ туспа. Аны туран били сомоҕо домохторо кини эмиэ мээнэ ону маны били этэһэджэн кэпсиир игин буоллаа. Ол оннуктар игин буллахпытына өссө даҕаны кинигэлэр тахсыах курдуктар. Урут ити эргистээх үөтүтэн хаалбыт суруйууларын билигин бу аныгы кэмҥэ ити Аня Николаевна Дмитриева буоллун, Айталина Ахметовна Кузьмина, Илларионова Васильевич хити курдук өссө Мухаплева Светлана Дмитриевна ити эһиги эһэҕит суруйуутун эмиэ кинилэр ыланнар үнстүүккэ архыыпка ууран үйэтитэн онон ити үлэ эн этэрин курдук халгыы өссө киэҥник барыан наада. Аа уонна өссө өссө биир бу бу быйыл өссө биир кинигэ тахсыахтаах. Эмиэ Берит Берген ол гынан баран эмиэ бу Мутан Сыдьаана диэххэ наада биир эмиэ Розалия Попова диэн сииттэҕэ аймахтаах этибит. Ол кини сиэнэ Мария Захарова, Мария Александровна Захарова ол кини оҕолорунан этитэн игинэн бэлэмнэн били адаптированный ол ону бэлэмнээн оҥоруохтаахтар онтуката кинигэ буолан тахсыахтаах онно буолан эмиэ туспа искусственный интеллегинэн эмиэ били оҕолор эмиэ оҥороннор барыта туспа кыра альбом курдук оҕолорго адаптированный кинигэ тахсыахтаах оннук эбит үчүгэй буолуох эбит дьэ оттон аҕаҥ туһунан Владимир Афанасьевич билигин бу һааскар кэлэн олорон өссө ыччаккар тиэрдэр курдук, олоҥхоһуту билэллэрин курдук ханнык туох санаалары тиэрдиэҥ этэй? Маҥнайгытынан аҕам миэнэ саамай үчүгэйэ диэн баар ыарахаттары тулуйан Олох холобура оҕотун сүтэрэр буолла ити кыыһын аамай таптыыр кыыһын Ньуутатын. Ньуутатын кыра кыра кыыһы онно оҕустарар улаханнык ол да оҕустардар даҕаны иһин хайдах эрэ маннык бэйэтин туттан бэйэтин туттунан дальше биһи иннибитигэр олорон барбыта Аамай мин сөҕөрүм иннэ сытар, потому что сорохтор улаханнык инниккэ хатарыйаллар. Кини айылҕаттан айыллан олоҥхоһут буолан онон уйдаран хайдах эрэ син дальше олорбута олох. Онтон дьэ кини наар оҕолору иитэр буолта. Нар араас нэһилиэктэртэн Түбэттэн, Нарбынтан, Модуттан, Модуттан, Бүөтүҥтэн аймахтарбыт кэлэннэр маннык оҕолоро олорон маннык онус кылааһы бүтэрэн барар этилэр. Барыларын дьиэлэригэр олордор. Барыларын иитэр такайар, көрөр-истэр. Алдьархайдаах туохтаах туох диэхэ наһаа оҕомсох киһи эбит дии Оннук. Только оҕо оҕо олор хатаабыт киһи кырдьык. Кырдьык. Олох моһоллорун туораан, уустуктарын, очурдарын барытын туораан, ити бэйэтин олоҥхотугар кэпсэммитин курдук. Тирэнэн Оннук ээ, ити кэрдиис кэмнэрин этэҥҥэ туораан, билигин дьэ эһиги киэҥ аймах буолан сириэдийэн олороҕут уонна салгыы даҕаны боттон аҕаҕыт, эһэҕит, хос эһэҕит олоҥхоһут муотаан аатын өссө үйэтитиэххит буоллаҕа дии. Өссө да ааттатыахпыт диэн эрэнэбит. Кэбээйи олоҥхоһуоҕар дьэ барыаххыт. Барыахпыт. Барыахпыт. Үчүгэй буолуох этэ. Эн билигин бу аҕа уонус кыс хааргын бу көптөөтөҕүҥ буолуо. Э, аҕа туолбутум. Ээ, ити. Эн убайыҥ тоҕуһуонун сааһын туолла. Онон оттон ити Олоҥхону үйэтиппит киһи аймаҕа, сыдьаана ыччата эмиэ уһун олохтоох буоллун диэн биһиги бааһынаабытын тиэрдэбит. Ираида онуттан түмүккэ бу Кэбээйи Сииттэтин кытта салгыы бииргэ үлэлэһиэххит. Саргылана Саввична Адамова бу күннэргэ эмиэ оттон салгыы үлэлииргэ айаҥҥа турунуохтаах. Оннук онно Анна Лазаревна Сивцева диэн эмиэ краеведтаахпыт ону кытта ыга үлэлэһэ сылдьабыт. Өссө да үлэлиэхпит диэн эрэнэбин. Дьэ, онон бу оччолорго Нам сиригэр, онтон кэлин ити сири тыырсыы кэмигэр Кэбээйи улууһун Сииттэтэ буолбут ити үтүөкэн кытылтан үөскээбит биллиилээх олоҥхоһут, сэһэнньит Афанасий Степанович Муотаан олоҥхолоро өссө даҕаны сириэдийэн, бу олоҕу тутар күүскэ тыл күүһүн, тыл илбиһин иччитин тиэрдэн сомоҕолоһууга, үйэлээх култуураҕа бу курдук олоҥхоһут үтүө тыла алгыһа тиийдин диэн санааннан бүгүҥҥү биэриибитин түмүктүүбүт, сиһилии муотаан туһунан өссө кэлэр биэриилэрбитигэр сэһэргэхпит. Этэҥҥэ буолуҥ.